Król Popiel. Nie były to zapewne zbrodnie tak jak nasze. Chodziło o czulna drążone w pniu lipy i obobrowe skórki. Władał nad moczarem, gdzie dudni loś w księżycu kwaśnych szronów i rysie idą wiosną na schnące ostrowy. Jego częstokół, dworzyszcze i wieże pletwami nocnych bogów zbudowaną widział za wodą z ukrycia myśliwiec, nie śmiejąc lukiem rozchylić gałęzi. Aż jeden wrócił z wieścią. Wiatr pędził po toni, chwiejnie, sitowia, największą łódź, pustą. Myszy zjadły popiela. Koronę z diamentem dostał później. I jemu, odtąd zniknionemu, który miał w skarbcu 3 monety gotów i laski brązu, jemu, który odszedł gdzie, nie wiadomo, z dziećmi, z kobietami, lądy i morza oddał Galileo, Newton i Einstein, aby długie wieki na swoim tronie nożem wygładzał sulicę.